aquí en esta parte de aquí se dañó lo que fue el valero. El valero, hay que ver si se alcanza a salvar lo que es el cárter. Aquí se dañó el valero. De ahí era todo. Se rondaba el crank. Se ve en buen estado. Entonces hay que lavarlas bien y revisar si todavía no se les alcanza a ver un daño. Lo que es el bronce de la transmisión se alcanza a ver todavía bien. Voy a sacarla y ahorita la revisamos. A ver en qué condiciones se encuentran los engranes. Aquí ya saqué lo que fue la transmisión. Y aparentemente se ve en buen estado. Pero aquí en el eje primario, el engrane de tercera, primera, segunda, tercera, ya se ve con daños en esta parte de aquí. Ahí se alcanza a ver cómo tiene daño en el eje primario. Aquí puede que sí lo aguante un rato, pero yo recomiendo reemplazarlo. Y en el eje secundario, primera, segunda, tercera. Aquí se le alcanza a ver un poco de daño en esta parte. Aquí lo mejor sería reemplazarla. Hay que hablar con el cliente y ver si quiere su reemplazo o se la juega otra vez con esta misma transmisión. Lo que sí me preocupa es esta parte del cárter. Se encuentra, al parecer no traspasó, sería en esta parte de ahí, no alcanzó a traspasar, pero aquí se ve un daño muy severo en esta parte de aquí. Hay que ver si se puede sacar. Hay que ver si se puede sacar esta parte de aquí. Como pueden ver, aquí está el metal. Hay que ver si se puede sacar esta parte de aquí o hay que llevar a un torno y ver si queda con el valero nuevo.